Amalawi anzanga, mukamamva zoti anthu azungulira mitu, zimakhala mmene zikuchitikiramo. Anthu a DPP onse apenga, azungulira mutu, azungulira mitu, mitu yawo sikuyenda, mitu yawo sikugwira ntchito, chifukwa ankaona ngati tikamati Malawi timalankhula ngati tikuyankhula pa banja pa munthu, munthu amene ali ndi ana 5 kapena ana 10, oti zimene adzilankhula bamboyo kapena mayiyo ana aja adzimverana nga si 10 olo 6. Koma dziko lino tilipo anthu 20 million, kumabwera mmabodza ndithu. Anthu akuluakulu ankhope zopindikawa, achina Mwanamveka, aa, iwo aja adanena kuti Chakwera dziko lankanika kuyendetsa, MCP yalephera, yakumba mawenje, dziko siluyenda bwino, chuma sichikudziwika kuti zinthu zikuyenda bwanji, MCP kuba kwambiri ndalama mboma. Iwo aja akalowa pa 16 September 2025 adzathetsa mavuto onsewo. Ndipo ankalengeza makampeni aja, ankapanga masanatu, sankapanga ndi usiku Amalawi atagona yani. Ndi vuto la ifenso Amalawi, timangoyang'anira kapoli alengeza atakwera pachulu, alengeza zabodza nzabodza basi, inu muyimbira m'manja. Maona lero nziti? Lero lerolo, lero iwo aja aMwanamveka abwera anene kuti yayi, dziko limene lilili takwera chibwato chimodzi kapena chibasi chimodzi, chikati chikagwa chibasi chimenechi tikagwa tonsefe. Lero azidziwa liti zimenezi Mwanamveka, zoti tonsefe ndife Amalawi? Kusiyana zipani sudani yayi, koma iwo aja adapanga zoti kusiyana zipani tidziphana, tidzitukwanana, tidzimenyana, nde tikambobwerezera adziti aya amene waamangeni. Zimenezo sizitheka. Komanso asalengeze kuti ayi, MCP, anthu 25 amodzi, tithandizana oyendetsa dzikoli. Kuyankhula koyankhulira kuphazi. Mwanamveka, anthu amenewa mudanena kuti adononga dziko, mbava zoba ndalama a MCP, lero abwera adzakuthandizeni kuyendetsa dziko. Ndekuti mukuti mukuona dziko lilongosoka? Inu mungakatenge zimene zinali mbava kuti zibwerenso zidzosamali, zidzothandizeni kuwombola dziko? Dziko lafika poti likukanikani, zoona? Inu tungati mufuna kuthandizika, osayitana MCP ayi. Zipani nzambiri. Chipani cha MCP chachokadzana mboma, muti chidononga ndachakwera. Lero osanena kuti amene aja abwera adzothandizeni, ndekuti muyankhulire uphazi. Kodi inu mumaona ngati mudabereka ife tonsefe? Amwanamveka, Amwanamveka, onani, mukamayankhula nthawi zina zake musanayankhule mudzayamba mwafunsa akazanu kuti ndikuyankhulira dziko la Malawi, ndikuyankhulezi, kodi nkankhula zabwino? Akaziwo ngati nga akazidi atha kukuwuzani zoti ne mmene dziko lilili, abambonu musakayankhule zimene ife anthu mupeza chitukwanotu. Koma ndikukhulupirira kutinso m'mabanja amwe mukakhala, ife mukakhala nduna, simufusananso ndi azikazi anu chifukwa mubwera pa ground kumadzayankhula zinthu zochitsiru. Munkati mukalowa mboma MCP yaononga, inu mukangulowa chilichonse mukonza. Ndi apa muwanyengeza Amalawi kumati ayi, muyambe mokonza zinthu zina, anthu adzamboona bwino 2030. Tikambanso za 2030 pano. Bana, anthu aja adakusankhani kuti mudzakonzekere 2030 kapena kuyambira pa 20 pa 20 pa 16 September kumapitawo kuti anthu akhale bwino. Chimaphweka chili kwa anzako chili tsidya ilo. Mudanyoza kwambiri, mudatukwana kwambiri. Lerolo inuyo simunafunika kubwera pagulu pa wanthu, pamaso pa wanthu, kumuononga chuma cha boma kuti mukachititsa misonkhano yokankhula zochitsiru ngati zimenezi. Munthu yemweyo mukuti padzana dzana dzana ali mukuti ayi, amakutherani anthu, amakupherani anthu, inali mfiti pamudzi. Lero omwe mukanena kuti ayi, mfiti ija basi ibwere tithandizana nayo yoyendetsa mudzi uno, saguluka anthuwa, agulula ati anthu fa abwera atakwiya, chifukwa mudamuyika pa dzuwa ku dziko lonse, lidadziwa kuti mfiti ndi osatero. Inu Amwanamveka, inu makolo anu adathe, chifukwa mudakhala kuti makolo anu alipo lero, ndikukhulupirira kaya mdzulo kaya mdzana zimene mwankhula zopusa zimenezi, adakati, "E mwana wanga, tabwera kuno, wamba tumisala, wamba openga, wamba openga." Ndi umakumva Mwanamveka uyankhula zinthu zopusa zomati iyayi, achakwera, mafuta akwera, tikukweza mafuta ifoti Chakwera ndi boma lake adachedwetsa, amachedwetsa kukweza mafuta. Ndi gulu liti lija lidavala masaka? Kuti ayi, aChakwera akangokweza ndi boma lawo, akakweza mafuta 400 kwacha, dziko liyaka moto. Ndi agalu atankankhula zimenezi. Kwesa ndinuyo lero dzokanikani. Ayi, ndzoveka mkaziwo, abambo wasakuveka bwino lero. Mkazi tunda ameneyo mwatenga, mvekeni amwanamveka, ndina achitsiru, mulibe nzeru, ndi cabinet yanu yonse ndinu nkhumba. Yes, musamati kuitsa agalinu. Dziko likukanikana, Amalawi anzunzika, Amalawi china chilichonse sichikuyenda. Mugeza ndibwerezenso pano, mmawa nayankhulanso zimenezi. Misonkho simungatukule nayo dziko ayi, olo ndiye mukama zosayamwitsa, mukama magazitu amene muwokokera misonkhowa. Bizinesi sizikuyenda, mwapanga zoti bizinesi ziyime. Misonkho mukatenga bwanji? Ine ntakhala shop, ndintseka shopuyo, tione kumene mutenge msonkho. Mimba za manu a DPP, mulibe nzeru. Fokolo man. Yes.